Ní Gráinne in bhí cheap go mocht David gan fach le go mar an sástaí ceall. Ach de dothraigh sé Gráinne nach le ben ó in cinnte le níor sí an sásta sin. Bhí David anna hásta go raibh Gráinne rais ach ceap sé sin áit be cóidechas an dhéasagan as amach. Gráinne bocht. Gráinne. Réir chéileh tasín Gráinne cuimne beidir bhfuil sim an bhór David, so bíonn si fáin si post a siopás, bíonn si le Vince agus fecinn si David a Bhraonáin, san si chuir me le seo agus bíonn si gur bheith chur éiad ar David ligin tar hain gúil si héanagus go rud cinnte bhí héanagus Vince. Agus ní thugann David éan den éair faoin aire. So Modáin. Tá go Vince bhí darach ní David. Ní thug sé faoin aire éan den éair agus tas níon Vince sorta gimmart chluithí nacha? Chluithí ar Gráinne ligin tar hain gúil se. Ní bhíon hain mar an gceannis. Thugann sin rudí san faoin aire. Ach dingin tú rud le David ná níl mar an taithíige dí lá le maná a sé sort mar ar fá naíomh. Seo sort talamh nód a David mar bhí sé siúlamach le Bernie agus sin tain sort cadre bhíige le maná is há Bertown agus níl David op a dí lá le seo an éair. Ní mo chríd an na cartwheels na bhí se garach mit sin ar ball. Óid. Get me go líana? Ce bhannach run ceist in na cártaí sin, nach an experts. Sí ná mí go bheice me. Love. Déir sé praseachas rudí mar go nástacha. Muna bheith Agallamh a Rostarún mar ní bheit. Beidir ach bhí sin Rostarún. Bhín seansa gom ach duine sí naimh. A bhríd siad an na bhainna chéile. Sin rud mí a chraig. Sin idir fiocht idir Gráinne, siúlach le Gráinne agus siúlamach le Agallamh mar le Agallamh as sí díirech as na bhín sin na bheangáirda déanana siúdaí agus ní higann David is sin in éair. Ach sams go mín chorán níos fearige le Gráinne ná Agallamh. Ach dingin tú há David an Anric, so níl seach an brise sós le Agallamh in éair. Tá seo le sin am siúlamach le Agallamh agus sin bhfuil faoi. Fiú bháin má há spéisiige an Gráinne. Sin bhfuil beidir. Míchsad, machte beidir. Ní sam. Tá si go hála nach bhfuil? Ja. Go hálaid. Agus mar deir tú ground bhór agus cinálta, spríomhfuil, geabháireach.